Абжьааԥны ҳҭыжьымҭақәа рҿы амчыбжь ахҭысқәа еихаҳшьаалозар, иахьа иҟаҳҵоит ашықәс алкаақәа. Аполитика, аекономика, акультура, аспорт уҳәа ирацәоуп аҳәынҭқарра аԥсҭазаара злашьақәгылоу ахырхарҭақәа. Урҭ зегьы инарҭбааны ҳазрыламцәажәаргьы, ихадоу ашықәс ахҭысқәеи ҳгәалашәараҿы иаанхаз ажәабжьқәеи шәҳардыруеит иахьа. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит ашықәс ахҭыс хадақәа реихшьаала ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Иван Папаскьыр имшира азгәарҭеит Амилаҭ библиотекаҿы. Асовет Еидгыла, уи аԥҵара шыҟалази аполитикатә хсаала изаныҵызи ртәы аполитолог иҿцәажәараҿы уҳәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Ииашәымган. Мышқәак роуп инхаз 2022-тәи ашықәс хыркәшаранӡа. Астрологиатә згәаҭақәа рыла иааиуа 2023-тәи ажьа еиқәаҵәа ашықәс зегь реиҳа аманшәалареи абарақьаҭреи зцу шықәсхоит. Иара ажьа аҟазшьа аанахәоит, аԥсҭазаара ҭынч, еиҿыхарада имҩаԥысуеит ҳәа аанацҳауеит агороскоп. Ҳазҭысуа ашықәс азы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа рышьаҭа аанырмыжьыр ауамызт ауаажәлараҿгьы. Ҳтәылаҿы акәзар, даҽаџьара еиԥшымкәа азҿлымҳара амоуп аполитика. Уи дырҵабыргуеит иарбан хҭысзаалакгьы иахылҿиаауа ацәажәарақәа. Дара ҵаҵӷәыс ирымази аҳәынҭқарраҿы ицәырҵыз азҵаарақәеи ртәы сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ахыркәшарахь инеит 2022-тәи ашықәс, иааигәахеит ашықәс ҿыц. Иҳаҩсыз 12 мза иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа уажәшьҭа аҭоурых адаҟьақәа ирзынхоит. Ашықәс беиан Аԥсны аполитикеи егьырҭ ахырхарҭақәеи рҿы имҩаԥысыз еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла. Раԥхьаӡа иргыланы иҳәатәуп 2022-тәи ашықәс азы ишалхыз абыжьбатәи ааԥхьара Аԥсны Жәлар Реизара ҿыц. Аԥсны Жәлар Реизара ҳҳәынҭқарраҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит, ауааԥсыра зыгәра ганы иалырхыз адепутат илшозароуп ҳаԥсадгьыли уи иқәынхо ажәлари ринтересқәа зыхьчо азакәанқәа раԥҵара. Апарламент рахь алхрақәа ҳанрылацәажәо, раԥхьа игыланы иазгәаҭатәуп, ари ҭоурыхтә хҭысны иҟамлазаргьы, абри ҳара ҳашԥахәаԥшуа, абри ҳҳәынҭқарра ҿыцны, абри ишьақәҳаргылаз, абри аҳәынҭқарра аҿиараҿы, абри иацхраауп, раԥхьа иргыланы закәанла аиқәыршәара, иара азинла аиқәыршәара, абри азҵаараҿы даараӡа иаанарго аҭыԥ ӷәӷәоуп. Иаҳхамышҭроуп иара абри апарламент иалырхуа адепутатцәа рҿы ирацәаӡаны аполитикцәа қәҿиарала ишалҵыз иҳаҩсыз ашықәсқәазы. Ҳара агәыӷра ҳамоуп абри иҟалаз абри апарламент ахҭыс убраагьы иалҵп ҳәа аполитикцәа абаҩхатәра змоу раԥхьа иргыланы. Ишыкәу жәымбои, ҳара аполитикатә хҭысқәа ирацәаӡаны аҭыԥ амҩа ианакәзаалакгьы абри аҵыхәтәан 22-тәи ашықәсқәа. Убри иҳаҩсыз абри 2022-тәи ашықәс ҳалацәажәозар, ҷыдарақәак амоуп. Ахҭысқәа имҩаԥысуаз абас еиԥш ишыҟаз аижәлара аҭыԥ амаӡамызт. Иуҳәар ҟалоит, абри апарламент ахь иҟаз алхрақәа иҭынчны имҩаԥысит. Џьара-џьара иамазаргьы аицлабра, ихцалагьы, иуҳәаратәы иҟоуп, иҭынчны, иҭышәынтәаланы имҩаԥысит ҳәа, уи уақәгәыӷратәы ыҟоуп, уи иаанаго убриоуп, иҟалазар ҟалап иара аполитикатә культура хәыҷык иазҳазаргьы. Убри аганахьала уақәгәыӷратәы ыҟоуп. Ихцалагьы иаҳҳәозароуп, апарламент аҿы иаҳҭахуп ҳарҭ баҩхатәра змоу аполитикцәа цәырҵыр, ҳаԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарра аԥеиԥш ззбаша. Убри аганахьала агәыӷра ҳамоуп иара убри убас егьыҟалап ҳәа. Апарламент ҳаналацәажәо, даҽа зҵааракгьы абра ҳалацәажәар ҳҭахуп. Раԥхьатәи аҳәынҭқарра шьақәгылара формас иаанахәо арбану? Ари апарламент республикан иҟалар ҟалом, убасгьы ацәажәарақәа цоит. Иара ма апрезидент республикан иаанхо. Ара аидгыларақәа макьана иҟаӡам, убри ҳаԥхьаҟа иқәҿиарала иҟалар, ишьақәгылар, азакәантә ԥҵара аганахьала аԥеиԥш бзиақәа ииуа иҟалар, ижәдыруа иара ишнеиуа, иара аполитик партиақәагьы ишьақәгылар, убри аганахьала абри аԥышәара ироуа аполитикцәа апарламент аҿы даара акраҵанакуеит. Абри ауп раԥхьа игыланы изгәаҭатәу. Насгьы иаҳҳәар ҟалоит, аҵыхәтәаны аиҭанеиаарақәа шыҟалаз иара апарламент иалоу адепутатцәа рганахьала, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аҭыԥ ӷәӷәа ааныркылоит иара апарламент аполитика ԥсҭазаараҿы аимадарақәа цәырҵуа иалагеит. Убри аганахьала Аԥсны апарламентгьы қәҿиарала убри аганахьала иус рҳәап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳазҭоу ашықәс азы акрызҵазкуа аполитикатә хҭысхеит цәыббрамзазы Белоруссиа Ахада Александр Лукашенко Аԥсныҟа иаара. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Александр Лукашенко Пицундатәи аҳәынҭқарратә дачаҿы диԥылеит. Лукашенко иҳәеит Аԥсны иаҭаара хҭыск ишадҳәалам, уи аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ишазку атәы. Лукашенко Аԥсны иаҭаара официалтә ҟазшьа шамамызгьы ицәырнагеит имаҷымкәа ацәажәарақәа, аха егьа ус иҟазаргьы уи ҳтәылазы даара хра злоу хҭысны иҟалеит. Ари ҷыдала изгәаҭатәуп. Избан акәзар, ишәасҳәахуеит, абри Лукашенко иара ифицалӡамызт, аха иара иаара иаҳхамышҭроуп, ари иахьа Белорус Республика хадас дшыҟоу, аԥаса абри аҳәынҭқарра Асовет Еидгыла аиҳабцәа иҟаз абри ахьԥшымра зауз аҳәынҭқаррақәа рҿынтә аӡәызаҵәык Аԥсны дшымаац, иара официалтәымкгьы. Шәахәаԥши, абас еиԥш иҟоу хҭыс дуны иҟалеит. Абри Абри исимволтә ҵакгьы амоуп, иаҳхамышҭроуп иара макьана абри аԥсуа жәлар ҳарҭ агәыӷра ҳамоуп абри Белоруссиа иахьцалак даҽакала, ҷыдарала Аԥсны иазнеип ҳәа, абри Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы. Ижәдыруа ишнеиуа убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит, абри ахҭысқәа ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа, убас иҟалар ҟалоит иара даҽакала ақәҿырҭра иалагар, иара аҳәынҭқарра азхаҵара аганахьала. Убри абри ашықәсқәа ҟамларгьы, убри иахьа исышьҭаҳамхроуп, аха иара иаара, иашаҵәҟьаны, ари даара акрызҵазкуа хҭысуп ҳара ҳҳәынҭқарратә, абри аполитикатә ԥсҭазаараҿы. Ари акыр шықәса напхгара зҭо политикоуп раԥхьа иргыланы, насгьы ирацәаӡаны иахцәажәахьеит абри Белоруссиа аганахьала шьаҿақәак Аԥсны аганахь иҟарҵар ҟалап ҳәа. Иара ҳарҭ зегьы убри изыдҳәалоу иара Александр Лукашенко. Убри аганахьала ари аҳәынҭқарра адәныҟатәи аполитикаҿы шьаҿа ӷәӷәаны иҟалеит ҳәа исыԥхьаӡоит абри ҳара ҳашықәс, абри сынтәатәи ашықәс аполитикатә ԥсҭазаараҿы. Иара убасгьы ԥхынгәымза 4 рзы иофициалтәым усутә визитла мышкы ҳәа Аԥсныҟа дааит Ҭаҭарсҭан Ареспублика Ахада Рустам Минниханов. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы иара диԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ҭаҭарсҭан Ахада Аԥсныҟа иаара адҳәалан, Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аизыҟазаашьақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликақәа рыбжьара аимадарақәа рырҿиара. Ҳаԥхьаҟа абри асоциалтә-економикатә изҳараҿы иаҳхамышҭроуп абри аҳәынҭқарра дуӡӡақәа Аԥсны иаауеит, абри иахьатәи ҳҭоурых аҿы убас узҳәаӡом. Убри ҳсоциалтә-економикатә изҳараҿы абарҭ асубиектқәа Урыстәылатәи Афедерациа иааныркыло аҭыԥ даараӡа иӷәӷәоуп. Убри аҟынтә Ҭаҭарсҭан шԥаԥхьаӡо? Ари зегь реиҳа иҿианы иҟоу субиектқәа абри арегионқәа рҿы иԥхьаӡоуп. Убри қәҿиарала абри аҵыхәтәан иуҳәар ҟалоит, иара 30-тәи ашықәсқәа рыҩнуҵҟала қәҿиарала аизҳара иаҿуп, социалтә-економикала урҭ рԥышәарақәа даараӡа Аԥсны иазеиӷьхоит. Иаҳхамышҭуа убри еимадарақәак ҳаур, убас изышьақәгылар, сара Ҭаҭарсҭан убас сақәгәыӷуеит, иара ишнеиуа даҽа республика, иаҳҳәап, Башкортостан, иаҳҳәап, иара Аҩадатәи Кавказ ареспубликақәа иҟоу, иаҳҳәап, Кабардино-Балкариа ҳәа изышьҭоу, иаҳҳәозар, абас еиԥш иҟоу Ачечентәылаҿынтә, убарҭ аихьӡарақәа аҵыхәтәаны измоу асоциалтә-економикатә изҳараҿы абри аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы даараӡа иацхраар ҟалоит. Избан акәзар, изаҳӡарызеи абри иааиуа ашықәсқәа ҳара адәныҟатәи иӷәӷәаӡаны аимадара ҳауеит ҳәа ҳазҳәаӡом. Убри аганахьала ҳара ахырхарҭа ҳаҳҭароуп ҳара зегьы адәныҟатәи аполитика анаҳҳәо, Урыстәылатәи Афедерациа асубиектқәа рганахьала, убарҭ аимадарақәа ирацәаӡаны аинтеграциатә политикақәа ҟалар, ҳара Аԥсны ҳсоциалтә-економикатә ԥсҭазаараҿы даараӡа изеиӷьхоит. Аԥсны Ахадара ҳхатә економика аргылара рҽазыркит, аха ишдыру еиԥш, ҳтәыла амилаҭтә капитал рацәам. Аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа рхала ирылшом. Аԥсны аинвестициақәа ралагалара ара иаҭахуп аҳәаанырцәтәи аинвесторцәа рааира. Абас азҵаарақәа ҳаргылап. Аԥсны аинвестициақәа азҭо арбану? Раԥхьа иргыланы иҳәатәуп, раԥхьа акәым, иара иналкааны иҳәатәуп Урыстәылатәи Афедерациоуп. Убри азҵаара ҳзымҵакәа ҳарҭ аҳәынҭқарра ашьақәгылара даараӡа иуадаҩхоит. Абри атранспорттә еимадараҿы аеропорт иаанаргыло даараӡа иӷәӷәахоит. Убас иалацәажәаны иҟалозар, Урыстәылатәи Афедерациа ринтересқәа иақәшәо, убри аеропорт, абри аҳаиртә баӷәаза аартны, абри иҳамдыруа аладатәи Урыстәыла закәытә хҭысқәа иахьымҩаԥысуа, убас ҭыԥ ӷәӷәак агеополитика аганахьала иааныркыло иалагар, иара ҳаԥхьаҟа, иара атуристтә комплекс аизҳараҿы даараӡа акраҵанакуеит. Убри иҳәатәуп иара асоциалтә-економикатә изҳараҿы, сара сгәанала, Аԥсны ҳаԥхьаҟа ишнеиуа, абри аимадарақәа иҟоу атранспорт аганахьала аҭыԥ ӷәӷәа ааныркылоит. Ара имҩаԥысуеит ирацәаӡаны амҩақәа, амшынла, анхамҩала, убас иҟалар иара ҳаиртә еимадара иӷәӷәаны уи Аԥсны иазеиӷьхоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Амала иҳәатәуп, ари иазгәаҭатәуп, абри ҳара ҳамч ишақәымхо. Абри Урыстәылатә иӷәӷәаӡаны аинвесторцәа иааганы иҟоу ринтересқәа инақәыршәаны иӡбатәуп. Уа ацәажәарақәа цоит акәша-мыкәша, абри ҳара ҳсуверенитет хәыҷык иаԥырхагахар ҟалоит, ҳхьыԥшымра ҳәа, уи еиԥш ацәшәара аҭахӡам, избан акәзар, ҳәынҭқаррақәас иҟоу, аҳәынҭқарра ишьақәгылахьоу абас акәын ишышьақәгылоз. Абри ҳхамышҭроуп, раԥхьа ҳаргылароуп, раԥхьа азҵаарақәа. Аинвестициақәа Урыстәылантә иааганы, ҳаинтересқәа ирықәшәаны асоциалтә изҳара аиуразын, аекономикатә изҳара аиуразын. Абарҭ азҵаарақәа ҳамӡбыкәа, даараӡа иуадаҩхоит Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылара. Абри ауп раԥхьа иргыланы, сара сгәанала, убас шьаҿақәак ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, абри иара Урыстәыла ишнеиуа ашықәсқәа иҭышәынтәаланы иҟалар. Ԥхынҷкәын аказы официалтә визитла Аԥсны даҭааит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәылатәи асас. Убасгьы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизареи Аҳәынҭқарратә Думеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра рнапаҵаҩра. Абас еиԥш иара Володин уигьы ҭоурыхтәысуп ҳәа уҳәар ҟалоит, избан акәзар, уи иаанаго акы заҵәык ауп, раԥхьа убриоуп. Урыстәыла есқьынагьы ишахылаԥшуа Аԥсны ҳәынҭқарраны ишьақәгыларазы, исуверенитет ҳәынҭқарраны ишьақәгыларазын, ргәы шахымшәац, ҳара хәыҷык ҳҽеиҿаҳкаар ҳаҩнуҵҟала, ҳмилаҭла, ҳполитикала, еинышәарақәак ҳаур, агәра згоит иара иҵегь иқәҿиарала убри ахылаԥшра иарҭо иҵегьы аизҳара шаиуа. Даҽа абра азҵаарагьы ҳәатәуп, Урыстәылеи ҳареи ҳаимадара ҳаналацәажәо, абарҭ аполитикцәа раара. Абри иазгәаҭатәуп даҽакгьы. Аԥсны, абри, ус рҳәоит, Урыстәыла иҳәынҭқарра дуӡӡоуп, ус рҳәоит, Россия — это великая держава, урысшәала ус рҳәоит, избан акәзар, изакәи ара? Излеиԥшым арбан егьи аҳәынҭқаррақәа раасҭа, дара изԥшьарго аҳәынҭқарра аполитикақәа имҩаԥырго ақәҿиарақәа ирур рҭахуп. Абри имҩаԥысуа ахҭыс Украина қәҿиарала изаламҵар, ари даараӡа иԥырхага дуӡӡаны иҟоуп ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы иара Урыстәыла, иара Аԥсны аганахьалагьы. Убри аганахьала ҳарҭ есқьынгьы интерес иҳамазароуп абри аполитикцәа дуӡӡацәа иҟоу, иара Володин еиԥш иҟоу, апарламент иалахәу Аԥсны иааны, иара баша символтә ҵакы амазаргьы, баша даҭааны дахцәажәозаргьы, уи даараӡа акраҵанакуеит. Абас еиԥш ҳахәаԥшуазароуп ҳарҭ иара аполитикцәа иаауа абри Аԥсны аганахьала. Избан акәзар, Аԥсны хәыҷуп, Аԥсны иаху агәаԥхара узҭаша даараӡа ирацәоуп. Изаҳӡарызеи, ҳакәша-мыкәша иҟоу егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы, амилаҭқәагьы рымпыҵырхылатә политикақәа ааныжьны иҟаӡам. Урҭ ззыԥшу аҭагылазаашьақәа аԥҵахар ҟалар, даҽакала рхы мҩаԥыргар ҟалоит. Убри раԥхьа иргыланы изыбзоуроу абас иҭынчны иҭышәынтәаланы аизҳара Урыстәылатәи Афедерациоуп. Абас еиԥшоуп ишыҟоу, ҳахәаԥшуазар, абарҭ иаауа аполитикцәа ҵакыс иаанаркыло Аԥсны азын. Ҳазҭало ашықәс еиԥшрахо макьанагьы иаҳзымдыруазаргьы, иҳәатәуп иаҳхысуа ашықәс еиуеиԥшым аполитикатә хҭысқәа шмаҷмыз. Аха Аԥсны убас аизҳара иоуит, аҵыхәтәан аибашьра иалҵит, ашьҭахь ирацәаӡаны арыцҳарақәа ирықәшәеит, ирацәаӡаны убас еиԥш иҟалеит аҭагылазаашьақәа, аԥеиԥш даараӡа иаҳзымдырӡакәа азҵаарақәа ӷәӷәаӡаны иӡбатәны иқәгылеит. Убарҭ аганахьала убарҭ рызегьы ириааины нас азхаҵара иоуит аҳәынҭқарра. Убри гәыӷрагьы шымамыз иаамҭаӡакәа иаҳҳәеит, убас ахҭысқәа ҟалеит, ижәымбои, убарҭ рызегьы ҳрылҵ ҳаныҟала, хәыҷык ҳҽеиҿкааны абас еиԥш аҳәынҭқарра ргылара ҳаниас, ҳшьапқәа ҳзықәгыланы ҳҟалар, иҿырԥшыганы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит ихьӡалак. Ишыҟоу жәымбои, абас еиԥш иҟоу амилаҭ ихәыҷу, аҳәынҭқарра ихәыҷу, ацхыраарак аниоулагьы, иара амилаҭгьы иӷәӷәаӡаны аидгылара анроулагьы, хара имгаӡакәа, 10 шықәсқәа рыла ашьапы ишықәгылаз иҿырԥшыганы иҟалоит. Убас еиԥш иҟоу аҳәынҭқаррақәа даараӡа ицәыргьы. Убас еиԥш иҟоу егьалацәажәоит иара Аԥсны иҟалар ҟалоит ҳәа. Аха убри иҳамшҭоуп, иара ҳара раԥхьа иргыланы аԥсуа жәлараҿы иаҳзыԥшу азҵаарақәа даараӡа ишырацәоу. Убас иҟалеит, абри еиҿкаара змаз абри адунеи еилыҳан иҟалеит. Ҳарҭгьы ацәшәара ҳамоуп, абри иҟоу, абри ҳашԥалҵо, абри иҟалаз рызегьы. Аха сара агәра згоит, ихьӡалак, абри ҳаҩныҵҟала ҳҿырԥшыганы ҳҟалар, политикатә ԥсҭазаараҿы Урыстәыла изԥшьаргаз аҵыхәтәанӡа ишынарыгӡо. Убарҭ иҟарҵаз абри ашьаҿа адунеихаан иаҳхамшҭроуп ҳара Аԥсны аганахьала ари ҭоурых дысны ишыҟалаз. Убри ҳцәымӡроуп, убри акы ҳмыжьроуп ҳара аԥсуа жәлар. Убри ауп раԥхьа иргыланы зҵааратә, политикатә, ҳәынҭқарратә зҵааратә иӡбаны иқәгылахо абри 2023 шықәса иааиуа ашықәсазгьы. Ҳазҭысуа ашықәс азы имаҷмызт ацәлымҳара змаз ахҭысқәа. Ашықәс ахыркәшарахь ишнеиуагьы аҳәынҭқарра аполитикатә ԥсҭазаара шеилашыц еилашуеит. Иҟоуп инагӡоу аусқәа реиԥш зҽахьыгӡара иаҿугьы. 2022 шықәса алҵшәақәа еиҳагьы иаҳбарҭахоит ҳазҭало ашықәс азы. Ҳгәыӷуеит, 2023-тәи ашықәс иаҳзаанагап ҳәа еиҳа еиӷьу алҵшәақәеи ажәабжьқәеи. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алик Агәхаа, ҷыдала Амчыбжь азы. 120 шықәса раԥхьа ԥхынҷкәын мза 25 рзы диит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет адепутат Иван Папасқьыр. Арыцхә азгәарҭеит иара ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Раԥхьатәи аԥсуа романист, ԥсабарала абаҩхатәра ду змаз ашәҟәыҩҩы ииубилеитә хәылԥазы иалахәын аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, Папасқьыраа, ашкол хәыҷқәа. Ахәылԥаз алахәылацәа Иван Папасқьыр ирҿиаратә мҩа иазааҭгылеит, иазгәарҭеит ирҿиамҭақәа ҵакылагьы формалагьы амилаҭ цәа шырхо. Иара иаԥиҵаз ахаҿсахьақәа инеибеиԥшны амилаҭ ҟазшьақәа рымоуп. Агәаларшәаратә хәылԥазы еицеиҿыркааит амилаҭ библиотекеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи. Иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Раԥхьатәи аԥсуа романист, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Иван Папасқьыр 120 шықәса ихыҵра иазку ииубилеитә хәылԥазы иалагаанӡа амилаҭ библиотека абаҳчаҟны иаадыртит раԥхьатәи аԥсуа шәҟәыҩҩцәа Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Ӡаӡ Дарсалиа, Иуа Коӷониа, Миха Лакрба, Иван Папасқьыр, Мушьни Аҳашба ирызку аллеиа. Зыхьӡ ҳҳәаз зегьы зҩымҭақәа раԥхьаӡа акьыԥхь ашҟа ицәырызгаз иреиуоуп. Традициа дуқәа ыҟоуп егьырҭ атәылақәа рҿы, Урыстәыла аԥхьа инаргыланы, Аԥсны алитератураҿы, адоуҳатә культураҿы иҟоу атрадициа жәдыруеит. Уахь ҳбеиоуп, аригьы даҽа даҟьак ала иханарҭәаауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа Аԥсны анҭыҵ еицырдыруеижьҭеи акрааҵуеит. Урҭ аԥызҵаз ашәҟәыҩҩцәа рыхьӡ зху аҵлақәа, рыхьӡ зху абаҳча аҟны иаҭаауа аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш, Аԥсны асасцәа, аҳҭнықалақь иаҭаауа асасцәа рзгьы, сгәы иаанагоит, литературатә ҭыԥны иҟалап ҳәа. Асимвол змоу ҭыԥхеит ушьҭа. Абри ахы ҳахьҳаркыз, избанзар, ара аҭынха ахьышьҭоу аԥсуа шәҟәы аҭоурых зегьы ахьыҟоу амилаҭ библиотека, иара убас ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ҳареи ҳабжьоу еиқәшаҳаҭрала ҩнапыкла аусура ҳаҿуп. Ҳара иахьынӡаҳалшо акагьы бжьаҳажьыр ҳҭахӡам, аха Иван Гьаргь-иԥа аԥхьатәи аҳәынҭқарратә литературатә премиа Гәлиа ихьӡ зху анцәырҵыз алауреат иара иоуп. Анаҩс ихацыркын аиубилеитә еилатәара. Уи аҟны иазааҭгылеит Иван Папасқьыр иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи. Ашәҟәыҩҩы диит 1902 шықәса рзы Кәтол ақыҭан. Аҵара иҵон еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Урыстәыла абызшәақәа рыҭҵааразы Ленинградтәи аинститут аҿы. Аамҭала аус иуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны. Иван Папасқьыр рҿиаҩык иаҳасабала ихьӡ акыр аҳәынҭқаррақәа рҟны ирдыруеит, аурысшәахь еиҭагоу иҩымҭақәа, ироманқәа «Аԥҳәыс лыпату», «Ҭемыр» реиԥш иҟоу арҿиамҭақәа рыла. Асовет мчра аҳәынҭқарраҿы иара ишәҟәқәа, ироманқәа, «Аԥҳәыс лыпату» инаваргыланы, тиражла иугозар, 520 миллион екземпляр ҭыҵит. Иван Папасқьыр ирҿиамҭақәа ҵакылагьы формалагьы амилаҭ цәархоуп. Иаԥиҵаз ахаҿсахьақәа инеибеиԥшны амилаҭ ҟазшьа рымоуп. Иара дыҩуан ажәлар рбызшәа цқьала, зегьы еилыркаартә еиԥш. Уаанӡа иҩымҭа кьаҿқәа акьыԥхь рбахьан, аха раԥхьатәи ишәҟәы, ироман «Ҭемыр» ала алитератураҿы дцәырҵит, хазы шәҟәны иҭыҵит. Убри нахыс ихьӡ иаҳагьы инарҭбааны еицырдыруа иҟалеит. Ишнеи-шнеиуаз ижәдыруоуп «Аԥҳәыс лыпату» ароман. «Аԥҳәыс лыпату», уи аҭоурых салалан исҳәом, аха Аԥсны мацара акәымкәа, ԥыхьатәи Асовет Еидгыла иаҵанакуаз амилаҭқәа рбызшәақәа рыла акырынтә иҭыҵхьан. Уи иҩымҭақәа рыла, аиаша шәасҳәап, аԥсшәа, ажәытәтәи аԥсшәа ицқьаӡа, абри ақырбыџь рымҳәои, абас еиԥш ихааӡа угәы ианықәло, узызхьаԥшуа аҩымҭақәа иреиуоуп Иван Гьаргь-иԥа иҩымҭақәа. Акызаҵәык сара исгәаласыршәар исҭаху, уи аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҿарацәа дшырзыҟаз ауп. Ҳара иҳаман 1970 шықәса рзы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҿарацәа рсеминар. Абри асеминар ахьы иара иҟаиҵеит ааԥхьара аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҿарацәа шәахь ҳәа. Иахьа уажәраанӡагьы егьҵааӡам иара закәыҵәҟьоу абаҩхатәра. Аԥсҭазаараҿы имаҷҩым абаҩ ҷыда злоу, аҟазшьа бзиа аламыс измоу, ҵарадыррала еиқәшәо, зхәыцшьа ҟаимаҭу ауаа, аха урҭ асахьаркыратә ҩымҭақәа бзиақәа рзаԥымҵар ҟалоит. Ашәҟәыҩҩы иаша иира милаҭ гәадуроуп, милаҭ ныҳәоуп ҳәа зуҳәар алшоит. Избанзар, ашәҟәыҩҩцәа иашақәаҵәҟьа аԥсабара лассы-лассы иашаӡом. Раԥхьатәи ароман «Ҭемыр» акырӡа иҵаулоу, аԥсреи абзиабареи зныԥшуа ҩымҭоуп. Ари зҩыз автор ԥсабарала даара абаҩхатәра змаз иакәын ҳәа азгәеиҭеит Даур Наҷҟьебиа. «Ҭемыр» аҿы Зини Ҭемыри раԥхьатәи реиԥылара аҟны, раԥхьатәи реиԥыларақәа руак абас лҳәоит лара Зина. Ауаатәыҩса зегьы аџьал рымоуп, усгьы иудыруеит, сыԥсыр уаҳап. Сыԥсыр гәыблыуа суҵәуап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Анакәымха, уара уԥсахра зыҟалашам, ауаҩы дыԥсуеит, ажәҩан нхоит, ари ухоумыршҭын. Ари ацәаҳәа даара урхәыцуеит. Лара дыԥшӡоуп, дқәыԥшуп, иаргьы дыҷкәыноуп. Бзиа еибабоит. Аԥсра зцәырҵи ара? Аԥсра аӡбахә зылҳәеи Зина? Уи лара лҟазшьоума изыхҟьаз, лгәмаҷроума изыхҟьаз, мамзаргьы ҽакоума изыхҟьаз? Ари, мамзаргьы ҳара ҳажәлар рмилаҭ ҟазшьа иадҳәалоума, мамзаргьы усҟантәи рҭагылазаашьа иадҳәалоума, араҟара збахьаз, зхызгахьаз ажәлар рхәыцшьагьы ҽаԥсахуеит, ус ами ишыҟоу. Насгьы ҳара аԥсуаа аԥсра ҷыдала ҳшазыҟоу ара изымдыруа егьшәтәаӡам. Изхысҳәаауа, насгьы ара атема цәырҵуеит иаразнак, абзиабареи аԥсреи. Иван Гьаргь-иԥа Папасқьыр Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы ҳәа официалла аҳәынҭқарра аиҳабыра рҟынтә иахьҵоу ахьӡ адагьы, Тургенев, Толстои, Чехов, Шолохов уҳәа хьыӡқҵарада, аурыс жәлар ишрышәҟәыҩҩцәоу еиԥш, уи ҳақла, хаҭашьала ижәлар дыршәҟәыҩҩуп. Иван Папасқьыр 120 шықәса ихыҵра иазку аиубилеитә хәылԥазы аиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит Алықьса Папасқьыр. Абри еиҿызкааз зегь раԥхьаӡа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабыра, абиблиотека администрациа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иқәгыланы ицәажәаз зегьы. Уиаҟара иаҵшьны исҳәар сҭахым, иҭабуп, избан акәзар, ус иҟалар ҟалоит ари Папасқьыраа ҳамацара даҳтәушәа, Иван Папасқьыр. Иван Папасқьыр аԥсуа жәлар зегьы дыртәуп, иҩымҭақәа ирыԥхьо зегьы дыртәуп, уи усоуп ишыҟоу. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз Џьырхәатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рықәгылараҟны Иван Папасқьыр инысымҩа иҩымҭақәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа ирыԥхьеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Даҽа рыцхәк, 100 шықәса раԥхьа ԥхынҷкәын мзазы иаԥҵан Асовет Еидгыла. Ари аамҭа аглобалтә еиҭакрақәеи аиааирақәеи реиԥш атрагедиатә хҭысқәа реепоха ҳәа азырҳәоит. Аха избан лассы-лассы уи аамҭа ҳзызхьаԥшуа? Аҳәынҭқарра ду аԥҵара амзызқәеи иара 70 шықәса рышьҭахь адунеитә хсаала изаныҵызи ртәы аполитолог Константин Думаа иҿцәажәараҿы. 100 шықәса раԥхьа ԥхынҷкәын мза 21 рзы иаԥҵан Асовет Еидгыла. Мзызс иамаз ари аҩыза аҳәынҭқарра ду адунеи ахсаалаҿ ацәырҵра, уи ахықәкы хада? Совет жәлар зегьы рзыҳәан хҭыс дуун. Избан акәзар, аҳәынҭқарра ҿыц шьақәдыргылон, аформа иарҭаз ԥшаатәын. Убри аҟынтә аимак-еиҿак ыҟан убри азҵаараҿы. Амилаҭқәа зегьы Ленин ишиҳәаз еиԥш, иду ихәыҷы зегьы зинла еиҟараны иҟаларц азыҳәан. Абри азыҳәаны абри аформа иара иқәиргылеит. Уажәы уи критика зызуа ауп алибералцәа. Ус рҳәоит, убысҟан абри Сталин иалеигалаз аҳәоу об автономизации ҳәа. Убри ыҟазар, СССР еилыбгаӡомызт ҳәа рҳәоит. Даҽа шьоукы ус рҳәоит, абри Жириновски дааҟәымҵӡакәа убри иҳәон ҷыдала. Агуберниақәа рыла ишьақәыргылазар, аҳәынҭқарра еилаҳаӡомызт, асовет ҳәынҭқарра ҳәа. Абри аимак, аиҿак цоит иахьагьы, иалацәажәоит. Сара сгәанала, Ленин ишьақәиргылаз аҳәоу ииашан иҟаиҵеит, убри амилаҭ ахьышьақәдыргылоз зегьы алахәны иҟаларц. Аԥсны хатә республиканы, хаз республиканы убраҟа иарбан Аԥснытәи ауаҩы аԥсуа ақырҭаа инапы ануп убри адекларациа иҟарҵаз. Уи иаҿагылон Сталини Орџьоникиӡе. Аԥсны хәыҷуп, уи хазы аҳәынҭқарра иарбара ииашам ҳәаны иаҿагылт, аха Ленин иара итәы аиргеит. Уажә уазхәыцыр, ари Сталини Орџьоникиӡе ишырҳәаз ирышьҭыр, ҳара иахьа ҳҟалаӡомызт. Ма агуберниақәа ҟарҵар, уажәы Америка ишыҟоу еиԥш аштатқәа, амилаҭ агьамаӡамкәан, уигьы ииашахомызт. Избан акәзар, СССР еиднакылт амилаҭқәа 15 аахыс аҳәынҭқарра змаз. Уи рымхны, џьарак еилаҵаны, дара рхатәы ҳәа акгьы рымаӡамкәан, ас иақәшаҳаҭхомызт. Иҟаларгьы, дук хара изцаӡомызт. Убри аҟынтә Ленин имилаҭ политика ҳара есқьынагьы убри асовет аамҭазы иазгәаҳҭан, Ленин имилаҭ политика иашан ҳәа. Иахьагьы ирацәаҩны убас иазхәыцуа ыҟоуп. Ус анакәха, сара ишеилыскааз, Аԥсны азыҳәан абри Асовет Еидгыла ҳара ҳтәылагьы иара автономтә республика аҳасабала акәзаргьы ҳахьалаз аҵакы дуун. Иашоума? Асовет Республика Аԥсны аҟалара ари ҳара ҳахьчеит. Дмитри Гәлиа баша имҳәаӡеит, октиабр ҳахьчеит ҳара ҳәан. Избан акәзар, асоциализм акәмызҭгьы, иара Ленин иакәмызҭгьы, абра аменьшевикцәа ааны, ақырҭцәа аменьшевикцәа иркын Аԥсны хышықәса, 18 шықәса инаркны 21-нӡа. Уи ҟамлар, аменьшевикцәа ара иқәыз цодаз. Дара аменьшевикцәа реиҳабы иаартны ус иҳәон, аурыс царизм Аԥсны аԥсуацәа ассимилиациа рзарзымуит, аха ҳара ақырҭцәа аԥсуаа ассимилиациа рзаауроуп ҳәан. Убри асоциализм ҳахьымӡазҭгьы, ҳара ҳазламаҷыз ала анарха ҳауӡомызт. Ҳара ҳмаҷын, избан акәзар, амҳаџьыр иаҳзнауз зегьы ижәдыруеит. Ҳмилаҭ еиҳарак зегьы Ҭырқәтәылаҟа иагеит, ҳара ара инхаз ҳмаҷхеит, ҳадгьылқәа ааины атәымуаа раԥхьа иргыланы агырцәа, ақырҭцәа ааины ара иркит, рхыԥхьаӡара анырацәаха, шәара шәызусҭцада, аԥсацәа, ари ҳа ҳтәуп ҳәа иахьа иаҳҿагылоуп. Абри ҳахьчеит сгәанала. Асовет ҳәынҭқарра иахаану ацәанырра ԥхақәа аҵаҵаны иргәаладыршәоит урҭ аамҭақәа. Шәара урҭ рхыԥхьаӡараҿы шәыҟоума, насгьы шәара шәзы иаанагои ажәа СССР? Сейчас. Сара асовет аамҭаз сиит, асовет аамҭаз ауп ихьсызҳаз. Ибзианы исгәалашәоит, патугьы сзақәуп. Асовет аамҭа ҳааӡеит ҳара, иааӡаз иахьеи усҟантәи инеидаҳкылалак, ҳәарас иаҭахузеи, угәы еихьызшьуа ҭагылазаашьа ыҟоуп. Ари асовет мчра анышьақәгыла, Европа, Америка, абри Урыстәыла ықәырӷар рҭахын, абри азакәан иҟалаз абри амырхыр рҭахын, рымырхыр рҭахын, иашан ажәлар уи аҟынтә аусгьы азыруан. Избан? Избан акәзар, асовет мчра иаанагеит, урысшәала уҳәозар, социальная справедливость. Уаанӡа 12, 13 сааҭ аус рура закәанны иҟазар, 8 сааҭк рҟынӡа иааргеит. Нас хәыда-ԥсада аҵара ҟарҵеит. Хәыда-ԥсада ауадақәа роуа нхарҭа. Коммунальные услуги ҳәа изышьҭаз капеиқәак ракәын изыԥсаз. Зегь реиҳаӡа еиҳау амедицина хәыда-ԥсада. Ҳара иахьа иаҳбоит амедицина уи иаҭаху аҟәрышь заҟа ҳцәыуадаҩу, уи ахә заҟа го. Асовет аамҭазы уи хәыда-ԥсада акәын ишыҟаз. Аҵара иҵозаргьы, наҟ ицхраауан акәымзар, ахә идыршәаӡомызт. Абри азакәанқәа иҟалаз СССР рцәымӷын дара, избан акәзар, абри еиԥш убра иҟоу ажәларгьы ирҭаххон. Убри азы иаҿагыланы, иахьӡузеи, интервенциа ҳәа изышьҭоу ҟарҵо, егьиуа Урыстәыла ахрыбгара убрижьҭеи иаҿын. Еилкаауп, нас, аамҭа ԥхьаҟа ишцо, аҿиаразы арҿыцрақәа хымԥадатәны ишыҟоу, аха усҟантәи аамҭа иалаҳгаша, уажәгьы ҳара ҳхы иаҳархәаша акрыҟоума, шәара шәгәаанагарала? Уажә Госдума Москва ирыдыркылеит ақәҵара, Детское юношеское движение ҳәаны. Уи ахьӡ даҽакуп, аха изызку абри СССР аныҟаз октиабриати апионери, комсомол абас еишьҭаланы имцоз, убри атәоуп, аргьежьра иалагеит. Иқәгыланы ирҳәо иалагеит. Абри Украина ицо ахҭыс аҿы Урыстәыла ибналан ицақәаз, хыԥхьаӡара зықьҩыла ибналан ицеит аибашьра. Уԥсадгьыл амца акуп, уара убналан ушԥацо? Изыхҟьо ҳәа анырҳәоит, дара Москва ирҳәо иалагеит, изыхҟьо иоуп, 30 шықәса ҳара ииашаны иҳааӡаӡомызт изызҳауаз аҿар. Амаиатник ишԥарҳәо, шьҭахьҟа игьежьуа иалагеит, еилыркаа, уажәоуп ианеилыркаа, аха иалҵуа сеидру. Ҳа ҳхаан ашкол ҳанҭаз, военное дело ҳәа аҟан, убри ҳдырҵон, апатриотизм ҳаларааӡон. Уи системаны иҟан есқьынагьы. Аи, урҭқәа зегьы абри ажәа воспитание Урыстәыла иӡит, иҟаӡамызт. Уажә иргәалашәо иалагеит. Аԥсны иаҳзыргьежьру, убрантәи еиҳа еиӷьыз ҳәа абас иалхны ирымҳәои, иахьа ҳара ҳзыҳәан алҵшәа ҟазҵаша, ҳара ԥхьаҟа ҳазгаша акыр алаҳхыр ҳалшома усҟантәи арежим? Економика аҟазароуп раԥхьа иргыланы, економика. Економика ашьапы изықәгылара, ҳәарас иаҭахузеи, ажәлар рыбзазарагьы еиӷьхоит. Убри азы ахәыцра аҭахуп, убри азы аусура аҭахуп, аидгылара аҭахуп, аидгылара. Ус иҟамлазҭгьы, аҭоурых даҽакала ишьақәгылазҭгьы, иахьа уажәраанӡа аԥсы ҭазҭгьы Асовет Еидгыла, ҳара ҳаԥсҭазаара зеиԥшрахоз. СССР хзырбгалаз аҩныҵҟатәи аӷацәеи аҳәаанхыҵтәи аӷацәеи. Рейган ҳәа дыҟан, Америка президент, 83 шықәсазы идикылеит адиректива номер 32. Уи иаанагоз уи акәын, абри амраҭашәарахьтәи Европа, убра СССР анырра ирнаҭо аркәадара. Аҟәрышь азоурыжьит, Римская католическая церковь ҳәа ами, апап убри иара дполиакын, убри дазыркит, убра ахырбгара иалагеит. Уи анаҩс ирыдыркылеит директива 66. Уи иаанагоз уи акәын, планс ирымаз СССР ҩныҵҟала ауадаҩрақәа азыҟаҵала економически, уи саланхара сагоит, уи рылшеит дара. Уи аҭагылазаашьа аныҟала, аӷарра ҟалеит ара. Араҟа амамзара ауаа ирықәымшьуа иалагеит. Адефицит ҟалеит, ауаа очередь иқәгылан амагазинқәа рҿы. Атовар ыҟаӡамызт, егьымызт. Аха еиҭасҳәоит, анапхгараҿы иҟәыӷаз ауаа гылазҭгьы, уи уаҩ дагартә иҟаӡамызт. Ишԥарҳәо, это несмертное было это. Уи уриашар ҟалон, иашами ала имҩаԥгазар. Ҳара ҳамацара ҳакәым СССР еиқәханы иҟазҭгьы, ииашаны, ареформа ииашаны иазхәыцны иалагазгьы ажәлар рыԥсҭазаара еиҳагьы еиӷьхон. Ажәлар ргәыбылра ҟалон. Еихаҵгылара аҟан, аурысқәа ирымҳәо, человек был защищён. Ауаҩы дыхьчан. Уи иҵегьы иазҳаны иҟалон. Аха иҟалаз ҟалеит, ари ушьҭа иуҳәеит ҳәа акраанагома? Амала ҳгәалашәараҿы иҟазар ииашаны иҟан, ишабалакгьы аҳәынҵәа ақәҭәаны ацәажәара иаҳхагаз аамҭа ииашам. Иҳаҩсуа ашықәс уанагәылаԥшуа, еилукаауеит иаразнак ишузымҳәо, Аԥсны иқәынхоз рзы уи иманшәалазу, ауадаҩрақәа ацзу. Иҟан зегьы, аманшәаларагьы, ауадаҩрагьы. Аха ашықәс ҿыц гәыӷрашәк адуҳәалоит, зегь хымԥада агәра ргоит уи еиҳа ишыманшәалахо, насгьы изхьымӡаз аусқәа рынагӡара шрылшо. Досу ҳнапы злаку аус ишақәнаго ҭакԥхықәрала ҳазнеир, уи ҳаргьы иаҳныԥшуеит, ҳҳәынҭқаррагьы ианыԥшуеит. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, сынтәазы ари аҵыхәтәантәи ҭыжьымҭоуп. Сара ишәзеиӷьасшьоит агәабзиареи аманшәалареи. Адырраҭара «Амчыбжь» аанартуеит ҳазҭало ашықәс ҿыц, уи шәа ишәмыжьын, ишәзыԥшу рацәоуп. Абзиараз.